Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله. الحمد لله الذي جمعنا في هذه الليلة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله ولا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد شافع الأمة وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة، أما بعد. Yang sama-sama kita muliakan Al-Mukarram Al-Habib Dzulqarnain Al-Zahir. Yang sama-sama kita muliakan para asatidz, guru-guru agama, para hadirin hadirat, jamaah majelis taklim, zikir serta salawat Riyadul Muhibbin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di antara nikmat yang besar yang Allah berikan kepada kita sesudah nikmat iman, nikmat Islam, dan nikmat menjadi umat baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam adalah banyaknya keutamaan-keutamaan, kekhususan-kekhususan, keistimewaan-keistimewaan kepada kita yang Allah berikan. Banyak khasais, keistimewaan yang Allah berikan kepada kita. Sebabnya apa? Sebabnya tidak lain karena kita adalah bagian dari umat Nabi yang paling dicinta oleh Allah, yang paling disayang oleh Allah, nang paling dimuliakan oleh Allah, Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Banyak khasais, banyak kemuliaan nang Allah berikan. Sampai-sampai ada seorang ulama besar di kota Mekah yang bernama Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki. Beliau mengarang satu kitab namanya Khasaisu Ummatil Muhammadiyah. Khasaisu Ummatil Muhammadiyah, keistimewaan-keistimewaan, kekhususan-kekhususan yang Allah berikan kepada umat Muhammad. Di antara khasais, di antara keistimewaan yang Allah berikan kepada umat Rasulullah adalah husulu fadilati husnin niyah. Hasil fadilat bagus berniat. Hasil fadilat bagus berniat. Hanya dengan sebab bagus maandak niat, bagus memasang niat, kita umat Rasulullah mendapatkan fadilat yang begitu besar. Sampai-sampai Rasulullah mengatakan, "Niyatul mu'min ablaghu min amalih." Niat orang beriman lebih menyampaikan dari amal gawiannya. Kita ambil contoh sembahyang orang di Makkah lebih afdal 100.000 kali daripada sembahyang di tempat lain, di masjid lain. Kita sembahyang di Bungin ini 100.000 kali, lawan urang di Makkah tu sakali haja sembahyang, ganal pahala urang di Makkah situ. Mun nang kaya itu ja Allah Ta'ala kada adil kah? Mun, maka surga tu tagantung banyak pahala. Masuk surga dengan rahmat. Tapi banyaknya istana, banyaknya kenikmatan, banyaknya bidadari, banyaknya perhiasan, tagantung banyak pahala. Semakin banyak pahala, semakin banyak nikmat surga yang dia dapatkan. Amun nang kaya itu, nyata ai sudah kita ni kalah lawan urang Makkah. Urang Makkah sembahyang sakali haja, kita 100.000 kali sembahyang, kalah lawan urang Makkah situ. Allah Ta'ala Maha Adil. Allah Ta'ala Maha Penyayang. Kita nang di luar Makkah bisa manyamai ibadah urang nang di Makkah dengan bagus niat. Dengan bagus niat. Jadi kaya apa bagus niatnya? Setiap kali kita sembahyang di banua kita, niatakan, "Seandainya aku di Makkah, atau seandainya aku mampu menuju Masjidil Haram, aku akan sembahyang di Masjidil Haram." Seandainya aku nih nang kaya Datu Sanggul, kaya Wali Katum nang di Tabu Darat situ, atau Datu Sanggul nang di Rantau situ, nang salangkah dua langkah, karena mereka itu ashabul khatwah, wali-wali nang diberi Allah karamat, salangkah dua langkah sampai ka nang dituju. Aku ka Makkah sembahyang. Tapi karena aku kada mampu, pasang niat. Seandainya aku mampu, aku ni ka Masjid Haram. Seandainya aku kawa, aku ka Masjid Haram. Tulak ai nang saurang mampu, tulak ka masjid nang parak rumah, tulak ka langgar nang parak rumah. Pahalanya seapa? Sama dengan kita manggawi sembahyang berjamaah di Masjidil Haram. Nah, ini bagusnya niat. Niyatul mu'min ablaghu min amalih. Niat urang baiman lebih menyampaikan dari amalnya. Amun kita sembahyang kawalah 100.000 kali, ya. Kada sanggup sembahyang 100.000 kali. Tapi dengan kekuatan niat, kebenaran niat, kesungguhan niat, sampai haja pahalanya. Melihat urang maulah pesantren, malihat urang maulah masjid, saurang basadakah paling wani 1.000, 2.000. Kada kawa membangun pesantren, kada kawa membangun masjid, 1.000, 2.000, 5.000. Tapi baandak niat, aku seandainya mampu basadakah samiliar, seandainya mampu, aku basadakah samiliar sakira kawa membangun pesantren. Allah Ta'ala tahu kebenaran niat. Allah Ta'ala tahu kebenaran niat seseorang. Inya mampu 1.000, mampu 10.000. Tapi nilainya sama dengan orang yang membangun pesantren, membangun masjid dengan kebagusan niat itu tadi. Nah, jadi banyaki baniat aja sudah nang baik-baik, banyaki baniat, kada rugi kita. Bujur kadanya niat kita nitu Allah Ta'ala nang lebih tahu. Allah Ta'ala nang lebih tahu. Nah, itu anugerah kepada umat Rasulullah tu. Anugerah Allah kepada umat Rasulullah. Yang kedua, husulu fadilati husnidzan. Hasilnya fadilat basangka baik. Ini kehebatan umat Rasulullah nih. Dengan sangka baik, hasil fadilat, hasil keutamaan nang besar, nang ganal. Ada dikisahkan bahari tu urang. Urang ni kedatangan tamu beberapa orang. Beberapa orang ini mengaku sebagai urang-urang nang berjihad membela agama Allah. Jadi handak bemalam kaina karena isuk hari handak tulak ke medan perang. Jadi si tuan rumah ini merasa beruntung didatangi oleh para mujahid, para pejuang-pejuang nang membela agama Allah. Jadi dilayaninya urang-urang nitu, diberi makani, pokoknya nang kaya raja tu pang, dimasakakan nang paling nyaman, sampai mandi disiapakan. Nah, isuk hari beberapa urang tadi tulak pulang. Nah, si tuan rumah ini ternyata ada memiliki anak nang lumpuh. Jadi ketika urang-urang tadi mandi, ketika urang-urang itu mandi, bakas nang pamandian daripada urang-urang nang mengaku sebagai mujahid itu tadi diambil oleh si tuan rumah. Lalu inya bertawassul, minta kepada Allah, "Ya Allah, dengan berkat kemuliaan mujahid-mujahid Engkau, dengan berkat kemuliaan orang-orang yang berjihad di jalan Engkau, dengan berkat kemuliaan orang-orang yang membela agama Engkau, nih, sembuhakan anak ulun, Tuhan ai, dari penyakit lumpuh. Sembuhakan anak ulun, wahai Tuhan, dari penyakit lumpuhnya." Maka banyu nang bakas mandi si mujahid itu dimandiakan ke awak daripada anak si tuan rumah tadi. Dimandiakan. Dengan izin Allah. Dengan izin Allah, imbah sudah dimandiakan ke awak daripada si nang lumpuh tadi. Alhamdulillah, anak si tuan rumah itu kawa badiri, bahkan bisa bajalan. Kawa badiri, kawa bajalan. Malam hari, datangan pulang rumbungan itu tadi. Datangan pulang rumbungan itu. Handak bemalam pulang. Si tuan rumah itu marasa urang ini dasar bujur-bujur kekasih Tuhan, para mujahid nang membela agama Tuhan, bahkan si anak tadi haja nang lumpuh jadi kawa bajalan, malam nitu habis-habisan memuliakan, habis-habisan menjamu, menghormati daripada urang-urang tadi. Termasuk anak si tuan rumah tadi nah melayani. Para tamu-tamu ni kebingungan melihat anak si tuan rumah nang asalnya lumpuh tadi, nah, kawa bajalan. Akhirnya bubuhan tuan rumah, bubuhan apa, tamu tuan rumah itu betakun, bubuhan tamu nih, anu, artinya, maka malam tadi anak pian lumpuh, kada kawa bajalan. Napa nih hari ini kawa bajalan gagah, bahkan kawa melayani nih, menjamu. Lalu si tuan rumah bakisah, artinya barakat bubuhan sampian anak ulun kawa bajalan, anak ulun sembuh dari penyakit lumpuh. Bakisah ai bahwa kadada ubat apa-apa, cuma batawasul lawan Tuhan, berkat kemuliaan bubuhan pian nah, sambuhakan anak ulun dari penyakit lumpuh. Lalu banyu bakas bubuhan pian mandi, bebersih awak, karena debu nang dihasilkan daripada peperangan membela agama Allah nitu nah, kan debunya kalau tu awak bedebu nih, karena diyakini dari hasil berperang tadi membela agama Allah. Nah, jadi banyu nang bercampur debu nitu nah ditawasuli ulih si tuan rumah, minta kepada Allah, dan kemuliaan urang-urang nang berjihad dan kemuliaan debu nang ditimbulkan daripada jihad nitu, akhirnya anak ulun sembuh berkat bubuhan pian. Jadi malam ini habis-habisan dimuliakan lebih daripada malam pertama tadi. Melihat kejadian nitu, menangis bubuhan urang-urang nang betamu nitu. Menangis. Napa sebabnya? Lalu ujar mereka, jujur, kami ini sebenarnya bukan urang nang berjihad, bukan mujahid, bukan urang nang berperang membela agama Allah. Kami ini sebenarnya adalah urang-urang nang marampuk. Kami adalah para perampok nang maincar harta urang-urang sugih. Karena sasaran kami belum habis, jadi kami bemalam di rumah pian. Nah, mun di rumah ni kada nang dirampok, kada beharta jua urangnya. Jadi kami ni perampok. Habis selesai daerah ini, sini, sini. Karena nang sasaran ni belum habis lagi, pas ada pemalaman nang nyaman, nang aman. Kami ini perampok, kami bukan mujahid, kami bukan orang nang berjuang membela agama Allah. Tapi kami dengan kejadian ini, ujar para perampok, kami tobat kepada Allah. Kami tobat minta ampun kepada Allah. Kami supan lawan Allah. Berkat pian sangka baik lawan kami. Berkat pian basangka baik lawan kami, Allah menyembuhakan anak pian. Maka berkat sangka baik pian jua lawan kami, Allah membukakan hati kami untuk tobat. Maka mulai detik ini kami ampih marampok, kami berhenti jadi perampok. Nah, ini kehebatan sangka baik. Jadi sangka baik tu kadada rugi lawan di urang. Kita sangka baik lawan urang, salah, tatap bepahala. Sebaliknya, kalau kita sangka buruk lawan urang, bujur, tatap badusa. Maka mancacarii ha pulang aib urang tu. Kita sangka buruk lawan urang, tu badusa sudah. Lalu bausaha mencari kebenaran tentang apa nang disangkaakan. Tu badusa pulang tu, tajassus ngarannya, mencari aib-aib urang. Dapat, bujur sakalinya nang disangka nih, bangga, bujur kada sangkaanku, bujur kada sangkaanku, batambah dusa pulang karena bangga dengan maksiat. Imbah nitu dikuyainya, disebarakannya aib nitu ka urang-urang, tambah dusa lagi, ghibah ngarannya, manguyai aib-aib urang, menggibah ngarannya pulang. Nah, sangka buruk haja asal. Sangka buruk haja asal. Tambah dusa tarus, hati basangka buruk, mencari-cari aib, mencari kebenaran apa nang disangkaakan tadi. Tajassus hukumnya tuh. Wala tajassasu, jar Tuhan. Allah melarang kita tajassus, tapi kita malahan melanggar. Kita cari aib-aib urang nitu. Bujur kada nang kusangkaakan, bujur sakalinya, bangga, tambah dusa tarus nih. Kaina disebarakan ka urang-urang aib, gibah pulang. Jadi kadada baiknya sangka buruk tuh, kadada baiknya. Lebih baik sangka baik, lebih baik sangka baik. Apalagi lawan paguruan, hati-hati. Lawan paguruan hati-hati sangka-sangka. Imam Abdullah Al-Haddad, Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad, beliau setiap habis sembahyang, biasanya tuh habis sembahyang subuh, sidin betakun murid-murid sidin, "Adakah nang tamimpi malam tadi? Adakah nang tamimpi?" Betakun itu sidin. Jadi bekisah muridnya, tawilakan sidin. Karena Imam Abdullah Al-Haddad ni di samping memang punya ilmu takwil mimpi, sidin kasyaf jua. Jadi sidin tahu takbir nang sabujurannya dan kasyaf sidin itu. Suatu malam ada seorang murid bemimpi malihat Imam Abdullah Al-Haddad masuk ke dalam neraka. Imam Abdullah Al-Haddad masuk ke dalam neraka. Si murid melihat pintu neraka terbuka, sekalinya nang masuk ke dalam neraka itu Imam Abdullah Al-Haddad. Maka wali kutub, maka habib, wali pulang. Jadi bangun si murid, nah, menggetar-getar. Napa paguruanku masuk neraka? Napa paguruan masuk neraka nih? Begitu hari subuh, Imam Abdullah Al-Haddad betakun, "Siapa di antara muridku nang bemimpi malam tadi? Ayo kisahakan." Termasuk nang murid nang anu tadi, aduh, ini bekisah inya. Maksudnya, ada guru ulun, guru sampai pian masuk neraka. Ada waninya. Tapi Imam Abdullah Al-Haddad kasyaf sidin. Ujar Imam Abdullah Al-Haddad, "Siapa nang bemimpi malam tadi, ayo kisahakan. Walaupun mimpinya tu melihat aku masuk neraka," jar sidin. Nah, hanyar ada nang maangkat tangan pada nang tamimpi melihat sidin masuk neraka. Jadi jar Imam Abdullah Al-Haddad, "Bujur nitu, mimpi ikam tu bujur. Aku memang masuk neraka, memang masuk neraka," jar sidin waktu itu, "untuk menyelamatkan roh muridku yang ada dalam neraka." Orang wali itu. Ada seorang murid, ada seorang murid karena berkat khidmatnya lawan guru, berkat pengabdiannya lawan guru, akhirnya diberi Allah kasyaf. Jadi melihat artinya di dahi seseorang tuh tulisan sebagaimana di alam rahim kan, kita ini sudah tertulis sa'id am syaqi. Sa'id beruntung ahli surga, atau syaqi celaka ahli neraka. Itu di waktu di alam rahim sudah ditulis itu. Jadi kita ni menjalani naskah dari sang sutradara aja lagi, ibarat film nih. Sudah semuaan, mulai awal kejadian kita sampai apabila kita mati, sampai ke mana buliknya kita, surga kan neraka, sudah kita ini cuma menjalaninya aja lagi. Ada di antara wali-wali itu nang melihat urang tu apakah sa'id, beruntung, atau syaqi, celaka. Nya apa nang tertulis di alam rahim itu sesuai dengan Lauhil Mahfuz. Nah, jadi ketika si murid ini diberi Allah kasyaf, begitu hadir ke majelis gurunya, pas kasyaf tu datang. Nya kasyaf tu kada 24 jam, kada, kadang-kadang bila Allah bukaakan. Waktu itu pas terbuka hijabnya nitu nah. Malihat di dahi gurunya nitu sakalinya batulisan syaqi, urang nang celaka, urang nang ahli neraka. Ini kada dikahandaki si murid inya. Kalau ya mencari-cari aib gurunya kada. Nah, imbah malihat nang itu, guncang jua hati si murid nih. Guncang jua hati murid. Lalu mulai mangulir turun ka pangajian. Mulai kada mau ka pangajian lagi. Kulir umpat hadir ka majlis guru. Kulir tulak balajar anu guru. Eh, napa? Ditabaiakan Tuhan, gurunya sakalinya ahli neraka. Guncang hati murid nih. Tapi bujurlah si murid nitu. Tatap salah. Lalu seorang guru nang bijak, guru urang nang hibat nih, mencari muridnya, mana si anu, mana si anu. Ujar si guru kiau, si anu, kada tapi hadir lagi anu diaku. Dicari oleh gurunya. Karena gurunya ni artinya mengiau, datang ai si murid nih. Ujar si guru, napa ti habar ikam kada tapi turun lagi ke majlis, kada tapi tulak lagi ke pengajian, kada tapi belajar lagi. Karena desakan si guru, menangis si murid tuh, menangis. Lalu bekisah, waktu belajar itu tabuka hijab, melihat sakalinya si guru ini termasuk golongan ahli neraka. Mendangar nitu, gurunya tetawa. Tetawa sidin. Ujar sidin, napa nang ikam lihat tu nak ai, aku tahu ai. Puluhan tahun sudah aku tahu. Aku ni tertulis ahli neraka. Gurunya kasyaf jua. Tapi aku, jar sidin, kada peduli nitu. Aku baamal baibadat nitu bukan maharap surga, bukan takutan neraka. Aku baibadat sebagai bentuk ubudiyah penghambaanku lawan Allah. Nah, ini di makam sidik gurunya nih. Sidqun fil ubudiyah, benar pada penghambaan. Ini di hati andaknya nih. Baamal tu kada maharap surga, baamal kada takutan neraka. Baamal tu semata-mata aku ni hamba, disuruh Tuhan baamal baibadat. Jadi kita nak ai, ujar nang si guru mamadahi muridnya, kada urusan kita surga neraka tu. Urusan kita baibadat. Manuntut ilmu bagian daripada ibadat. Hadir ke majelis ilmu bagian daripada ibadat, bahkan itu sepaling afdal ibadat. Satu kali hadir ke majelis ilmu lebih besar pahalanya dari sembahyang 1000 rakaat sunat. Nah, akhirnya si murid ini sadar, handak basangka buruk paguruan sudah. Tapi dengan berkat kasih sayang gurunya, kebijaksanaan gurunya, mamadahi si murid, akhirnya kembalilah murid tu hatinya nyaman lawan gurunya, kada peduli lagi masalah kasyaf-kasyaf nitu. Akhirnya hatinya nyaman sudah. Suatu hari waktu mengaji di majelis gurunya lagi, dibukaakan Tuhan hijab, sakalinya nangapa? Nang asal tertulis gurunya itu ahli neraka, dirubah Tuhan menjadi sa'id, ahli surga, urang nang bauntung. Nah, di sinilah para ulama mengatakan bahwa takdir itu ada dua. Ada takdir mubram, ada takdir muallak atau muqayyad. Takdir mubram itu takdir nang ada di ilmu Tuhan, itu kada berubah nih, kada berubah. Takdir nang mubram, nang di sisi Tuhan, Tuhan haja nang tahu nitu, itu kada akan bisa berubah nitu. Ada takdir muqayyad atau muallak. Nah, takdir muqayyad ini nang tertulis di Lauhil Mahfuz, nang tertulis di alam rahim, itu bisa berubah. Bisa berubah. Ini nang kita minta waktu nisfu Sa'ban. Allahumma in kunta katabtana fi ummil kitab asqiya. Ya Allah, jika pian telah menulis kami di ummil kitab, ya Lauhil Mahfuz. Bila pian nih menulis kami celaka, bila kami nih tertulis di Lauhil Mahfuz celaka, famhuha, hapus tulisan itu, ganti tulisannya lawan suada, jadi urang nang beruntung. Nang doa nisfu Sa'ban tuh. Atau nang doa Faqih Muqaddam nang, Allahumma anqulna wal muslimin minasy syaqawah ila sa'adah. Ya Allah, pindahlah kami dan kaum muslimin dari celaka kepada beruntung. Nah, itu Nabi Khidir pernah betakun lawan bubuhan nabi, "Wahai para nabi," jar Nabi Khidir, artinya, "adakah amalan nang bisa merubah seseorang nang tertulis di Lauhil Mahfuz, tertulis di Lauhil Mahfuz celaka, ahli neraka, ahli neraka tertulis, tapi berkat maamalakan nitu jadi ahli surga, dihapus Tuhan tulisan ahli neraka tu, diganti Tuhan ahli surga, adalah amalannya?" Bubuhan nabi kada kawa menjawabnya selain Rasulullah. Selain Rasulullah. Ujar Rasulullah, "Ada, wahai Khidir ai." "Napa amalannya?" "Dengan memperbanyak salawat kepadaku," jar Nabi. Jadi bila urang tu maamalakan salawat lawan Nabi, paribasanya waktu di Lauhil Mahfuz tertulis ahli neraka, waktu di alam rahim ditulis ahli neraka, tapi begitu inya lahir ke dunia, diberi Allah taufik hidayah, maamalakan salawat lawan Nabi, itu ahli surga sudah tu, tarubah tulisan tu. Dan memang di takdir mubram, takdir mubram, inya memang ahli surga. Inya modelnya caka di anu tu, si anu, si Jait, kutulisnya ahli neraka. Dahulu nih, tertulis di Lauhil Mahfuz, di alam rahim ahli neraka. Bila inya kada bersalawat lawan kekasihku Muhammad. Tapi inya kutakdirkan inya tu banyak bersalawat, katuju bersalawat lawan kekasihku Muhammad. Maka inya kuputuskan sebagai ahli surga. Tarubah am sudah. Nah, itu nang di mubramnya nitu, nang lulusnya nitu. Nah, jadi masalah sangka baik tadi, hati-hati kita sangka buruk lah. Apalagi lawan paguruan, lawan para habaib. Hati-hati, lawan urang aja jangan sangka buruk. Kemudian lagi di antara khasais umat Rasulullah, husulu fadilatil mahabbah, hasil keutamaan cinta. Barakat cinta, maka kita akan mendapatkan fadilat yang luar biasa. Sebab cinta haja asal pas meletakkan cinta, pas mengarahkan cinta. Kita cinta dengan Rasulullah, kita akan berkumpul dengan Rasulullah. Kita cinta kepada para zuriatnya Rasulullah, kita akan dapat keberkahan daripada mereka. Isuk di Gresik itu haul Habib Abu Bakar bin Muhammad Segaf. Sidin wafat 17 Zulhijjah. Seminggu imbah hari raya kalo lah, isuk haulnya tuh. Jadi Habib Abu Bakar bin Muhammad Segaf ini adalah urang nang mencapai makam Qutbul Ghaus. Ada dikatakan sidin mencapai makam Siddiqiyah Al-Kubra, satu makam nang kadada lagi makam di atasnya selain makam nubuwah, kenabian. Selain makam kenabian aja lagi, makam Siddiqiyah nini, makam Siddiq nini. Jadi Habib Abu Bakar bin Muhammad Segaf ini, sidin murid daripada Habib Ali Al-Habasyi, pengarang Maulid Habsyi Simtud Durar. Habib Abu Bakar bin Muhammad Segaf ini, sidin bakhaluat 15 tahun. Kada tahu di urang, kada tahu siapa-siapa, berzikir, asik lawan Tuhan di kamar sidin. Kada tahu lagi sidin. Punya urang nang kaya apa urang kaasikan lawan Tuhan. Kaya apa aja masalah Jumat, masalah apa. Ai, urang nang kada sadar lagi tu wajiblah Jumat. Kada sadar gara-gara urusan dunia haja, wajiblah Jumat. Urang siup misalnya, ada ni kada sadarnya lawan Tuhan urang. Kaasikan lawan Tuhan. Kada mikirakan apa-apa lagi. Mun kaya kita kada bejumahat karena kaasikan dunia, kaasikan di toko, kaasikan di pahumaan, kaasikan di panurihan, haram. Ada urang ni kada sadar lagi lawan diri, asik lawan Tuhan sudah. Dan itu selama 15 tahun sidin. Napang Rasulullah datang mangawani sidin di dalam khalwat nitu. Faqih Muqaddam, bubuhan, akhirnya napa? Bubuhan wali-wali, di antaranya Habib Muhammad bin Idrus Al-Habsyi batawajuh lawan Tuhan, sakira Habib Abu Bakar ini diizinakan keluar dari khalwatnya. Akhirnya datang perintah Rasulullah langsung untuk manyuruh sidin keluar. Akhirnya keluar sidin dengan izin Rasulullah, sidin keluar buka majlis nang dibaca majlis kitab Ihya Ulumuddin. Sampai di majlis tu lebih daripada 40 kali mahatamakan kitab Ihya tu. Jadi masyarakat tu luar biasa mencintai sidin tu karena tahu ketinggian makam sidin. Nah, ketika sidin wafat, ketika sidin wafat, masyarakat nah berbundung-bundung ikut serta salat jenazah sidin. Ikut serta salat jenazah sidin. Termasuk waktu itu ada urang dari pedesaan Kuta Gresik, waktu itu tulak ke pasar manukar daging, manukar daging. Nah, pas tahu pada waktu itu pas jamnya menyembahyangkan jenazah Habib Abu Bakar, karena dorongan cinta kepada Habib Abu Bakar, tundai dulu bulik ke kampung, umpat dulu tulak menyembahyangkan jenazah Habib Abu Bakar. Tuntung sembahyangan, bulik si urang kampung, urang desa nih bulik ke kampung. Daging tu tadi waktu nyembahyangan tu diikat di pinggang nih. Sampai ke rumah, daging itu diproses, disanga, kada mau masak. Dijarang, tatap layat, tatap mantah. Disanga, dijarang, dipanggang, tatap layat dagingnya, kada mau masak. Bingung ai urang nih. Daging napa nini kada mau masak? Akhirnya batakun lawan urang-urang nang tatahu. Eh, ternyata napa ngaran kisahnya? Oh, aku tadi waktu nukar di pasar Gresik, artinya nukar daging nini. Pas kebetulan urang manyumbahyangakan janazah Habib Abu Bakar Gresik. Jadi aku ni umpat ai jua, biarkan jua nah. Daging kugantung di pinggang. Lalu ujar urang-urang nang tatahu, wajar. Karena apa? Karena Habib Abu Bakar Gresik pernah berdoa kepada Allah, "Ya Allah, siapapun nang ikut menyembahyangakan jenazahku bila aku mati kaina, haramakan api neraka membakar inya." Haramakan api neraka membakar inya. Ini urang bebundung-bundung tu umpat. Dan nampak itu, dinampakakan Tuhan kabulnya doa Habib Abu Bakar Gresik tuh. Daging nang taumpat haja sembahyang kifayah karena digantung di pinggang. Apa? Kada mampan disanga dengan api. Kada mampan dijarang dengan api. Nah, ini fadilat cinta ngarannya. Berkat cinta. Ayo. Amun kada cinta, kada berpengaruh jua. Jadi, anugerah Tuhan lawan umat Rasulullah adalah dengan sebab kita mencintai orang-orang yang dicintai Allah, maka kita pun akan menjadi orang yang dicintai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyaman kalo jadi umat Rasulullah tuh, nyaman jadi umat Rasulullah. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi banyak lagi keistimewaan nang Allah berikan kepada umat Rasulullah. Insya Allah kaina kita akan membaca kitab Khasaisu Ummatil Muhammadiyah, artinya keistimewaan-keistimewaan nang Allah berikan kepada umat Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Itu penting kita baca, kita pelajari, paling tidak kita tahu karena kita mendangar, agar kita bersyukur menjadi bagian daripada umat Rasulullah. Agar kita bersyukur dipilih Tuhan menjadi bagian daripada umat makhluk nang paling dicintainya. Itu haja. Sakira bersyukur. Maka bila bersyukur ni hati nyaman. Bila bersyukur ni hati bahagia, kadada pusang, kadada sadih. Nya syukur tu pang ada. Amun kita tahu, kita ni jadi umat Rasulullah banyak keistimewaan, banyak anugerah nang Allah berikan lawan kita nih. Hanya sedikit bala haja nang Allah uji ka kita. Nang itukah nang maulah kita pusang? Nang itukah nang maulah kita sadih? Sehingga anugerah-anugerah Tuhan nang lain, nang begitu banyak, begitu besar, kita lupaakan, kada kita ganang, kada kita ingat. Nang kita ingat, balanya haja. Nang kita ingat, musibahnya haja. Padahal itu nang maulah kita pusang. Pusang nang itu jalan masuk syaitan ka hati. Urang pusang tuh, tu mambuka pintu masuk syaitan ka diri waktu pusang tuh. Waktu pusang nitu mambuka pintu masuk syaitan. Maka bila pusang ni kada ridha lagi lawan takdir tu kaina. Bila kada ridha lawan takdir, berat ancamannya. Siapa kada ridha lawan takdirku, jar Tuhan. Man lam yardha bi qadai, kada ridha lawan takdirku. Walam yashkur ala na'mai, kada bersyukur atas nikmatku. Walam yasbir ala balai, kada sabar atas balaku. Falyatlub rabban siwai, cari Tuhan selain aku. Ayo. Tuhan menyuruh kita cari Tuhan lain pada diaku haja. Mengaku hambaku, handak batuhan diaku, tapi kuuji, kada sabar, kuberi nikmat kada syukur. Pungkalanya napa? Kada ridha lawan takdir Tuhan. Kanapa mati kada ridha lawan takdir? Karena mamikirakan bala haja pang. Mamikirakan nang kada nyamannya haja. Coba pikirakan nang nyaman-nyamannya haja, sekira hati tu senang, hati tu gembira, hati tu bahagia. Allah senang, Allah katuju, Allah cinta lawan hamba-hambanya nang selalu bersyukur tu. Kaya apa sekira bersyukur tarus? Pikirakan nikmat haja hidup ni, pikirakan nikmat haja. Dalam musibah tu ada nikmat. Urang wali bahari rumah kamalingan. Alhamdulillah. Bingung ai urang, kanapa? Alhamdulillah hartaku haja nang dicuntannya. Cuba amun imanku nang dicuntannya kaya apa aku? Fudail bin Iyad waktu kamatian anak lalakian masih halus, lulucuannya, sasayanganannya, mati anak tu. Alhamdulillah, tatawa lagi sidin. Jadi ja buhan nang masyarakat gila tu ja. Tuan guru gila, stres ja kamatian anak. Jadi takuni muridnya, "Kenapa pian guru tatawa kamatian anak?" Karena ja sidin, Allah lebih sayang lawan anakku daripada aku. Karena Allah lebih sayang diambilnya, nyamannya di surganya, kada sindusaan lagi halus. Nyata surga nyaman sagan inya daripada umpat diaku di dunia ni. Kan itu pandangan urang. Mun saurang ni diuji Tuhan hanyar sadikit, sudah am pusangnya. Pusangnya beberapa hari, beberapa minggu, beberapa bulan, kada ingat lagi nikmat Tuhan nang ada. Maka bila pusang ni mata hati buta, mata hati tatutup. Tulak ka majlis, kada mandangari napa ujar guru. Ada nang maniwas lawan paguruan, ketika guru membahas masalah sabar, nyaman ai pandir. Cuba guru nitu kana ujian kaya diaku jua, amun tahan. Jadi, insyaallah kaina kita handak membaca kitab Khasaisu Ummatil Muhammadiyah. Kekhususan-kekhususan bagi umat Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah, insyaallah malam Kamis ini kita akan mulai mengamalkan Suratul Ikhlas. Adapun Suratul Ikhlas ini kan setiap 100.000 jumlahnya itu bisa menjadi pelindung seseorang, pelindung amal seseorang daripada tuntutan-tuntutan Bani Adam. Kalau zikir la ilaha illallah itu pembebas dari neraka. Tapi ada sekelompok orang karena inya itu bebas dari api neraka, tapi untuk masuk surga inya kada kawa karena amal ibadahnya nang merupakan penarik rahmat Tuhan itu kadada. Kanapa gerang? Karena pahala amalnya ditariki urang. Nya amal ibadah nitu, nitu nang manarik rahmat Tuhan. Memang masuk surga tu bukan dengan pahala, tapi dengan rahmat. Tapi rahmat Tuhan itu, "Inna rahmatallah qaribun minal muhsinin." Rahmat Allah tu dekat dengan orang nang berbuat baik. Nah, ketika kita berbuat baik, sembahyang, puasa, berzikir, bersalawat, itu rahmat Tuhan akan datang lawan kita. Nah, tapi amun sembahyang kita ditariki urang, puasa kita diambili urang, karena kita banyak manguya-nguya urang, menyambati urang, mencari aib-aib urang. Lalu kita akhirnya tertahan, kada kawa masuk surga. Di situlah namanya ada satu tempat, Al-A'raf ngarannya. Di Quran ada surah Al-A'raf. A'raf itu satu tempat antara surga neraka. Itu diperuntukkan bagi urang-urang nang masuk neraka kada kawa, karena inya diharamkan Tuhan neraka. Tapi masuk surga belum bisa lagi. Nah, jadi Al-Ikhlas itu kita amalkan. Kalau artinya jumlah kita 1000 orang, berarti kita baca 100 misalnya. 100 kali, maka 100.000 saminggu taulihi bajemaah nih. Nah, kaina bila ada jemaah nang meninggal, tapi mudahan panjang umur, nah, ya kalo. Nah, tu kaina dihadiahkan Al-Ikhlas 100.000-nya tu, nah, dihadiahkan kepada jemaah. Tapi mudahannya panjang umur, pina kada handak pang badahulu kana. Jadi, itu. Insya Allah mulai hari Kamis, malam Kamis ini kita baca itu. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمد الشاكرين، حمد الناعمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد رحمة وصلاة وسلاما وبركة يا الله، وبركة يا رحمن، وبركة يا رحيم. Usaha berkat keutamaan dan segala kemuliaan baginda Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kami yang berkumpul di majlis taklim, zikir dan selawat Riyadul Muhibbin ini, ya Rabb, bermohon kepadamu, curahkanlah segala nikmat keberkahan, rahmat serta ridhomu kepada guru kami, Ustaz Muhammad Saubari dan keluarganya. Sehatkan badannya, panjangkan umurnya, dan mudahkanlah segala urusan-urusannya, ya Allah. Juga buat kami yang hadir di sini, ya Allah, yang begitu banyak berhajat bermohon kepadamu, ya Allah. Terimalah, ya Allah, segala doa-doa kami, ya Allah, baik untuk dunia maupun akhirat, juga para santri, para muhibbin birahmatika, ya arhamar rahimin. اللهم اغفر لأمة محمد. اللهم ارحم أمة محمد. اللهم أصلح أمة محمد. اللهم اجبر أمة محمد. اللهم عاف أمة محمد. اللهم فرج عن أمة محمد فرجا عاجلا يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم ثبتنا مع الإيمان وأخرجنا من الدنيا مع الإيمان وخاتم لنا من الجن مع الإيمان. اللهم افتح علينا أبواب الخير والبركات والنعمة والرزق والصحة والسلامة والقوة والجنة. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة، واصرف عنا بحق القرآن العظيم والنبي الكريم شر الدنيا وشر الآخرة. غفر الله لنا ولهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Taqabbal.